You have been a very humble preacher. So the member of the church, this is a little token. So you use it to start your ministry, Ajodo. Where is he? Ajodo, congratulations to you. Yes, Ajodo, congratulations. Wetin be this one? Appreciate God for the little things. Don't despise your little beginning. G.O. Don't despise your little beginning. You dey craze. Wetin be this? I say now you go take start life. Moses no use anything to start. Make I lock up o. Me, I no go fit collect this one o. No fit o. I no fit o. Start life small. You wan start am big.